ngisho amazweni aphesheya elikhuzana la kulabelungu babeqilazela lezwe laseMozambique bekuwamaPortuguese. Lo mlando ePortugal ukhona mhlambe amagugu akhona kuma museum ukhona lo mlando. Leli foto leli lenkuku lafika khona, nefoto leli lekababa mkhulu leliningi lozi lafika khona, nefoto leli intombazana la yaphuma igqoke amaphinifa nomfana waphuma eluzana nensizwe ilukuzana intombazana ebigqoke ama-avaroni, umfana egqoke amaphinifa. Lelo foto leli lahamba laze lofika lena ngoba kwakuyisimanga sesingakaze sibe khona emhlabeni. Ukuphuma kweenkuku ke ukuze kube neenkuku kwasekudala kakhulu eseshumayezile ivangeli ngoba ngaleso sikhathi sokuthi kuzokuphuma iinkuku kwase kuyiminyaka ko-1953 cabanga mawusukela ku-1936 kwase kuyiminyaka kwase kunamabandla ubuNazaretha nje sebukhona kulelazo seshumayezile uShembe sesebenzile ngaye kodwa eseboshe kaningi. Kwathi ngo-1956 January kwaba khona amanye AmaNazaretha athatha uhambo lokuthi awele ethi eya entabeni enhlangakazi. Base beboshwe endleleni, mabeboshwe endleleni base bethi niyaphi, bathi siya kuShembe siya enhlangakazi. Enhlangakazi niphethwe ubani basho amaphoyisa mabembophile umuntu kuba nembukuzo eminingi. Base besesha konke ukuthi baphetheni base bethole nehlabelelo ngoba ngaleso sikhathi ihlabelelo bese zikhona kodwa ngoba uphinde ukababa ukuthiwa ukuzana ihlabelelo lezi kwakusema page kwakusabhalwe ngeball pen kodwa ngaleso sikhathi ihlabelelo sasesiqoshiwe ilanga laselihlanganisile ihlabelelo ngo-1956 kodwa ukuphenduka kwakubaba wafika ihlabelelo sasingakenziwa kwakusabhalwe ngeball pen la ubaba mkhulu wayiqopha khona ihlabelelo na manje kuthe mangabe bebasesha bathola ihlabelelo bese befunda lezi ihlabelelo bafunde yonke imibhalo kulesihlabelelo base kwabakhona kubo ukuthi cha labantu laba bathi baya kuShembe bayokhonza kodwa manje labantu laba abepolitiki laba mabe sifunde isihlabelelo babona ukuthi cha khona kuningi sizokuthola la ngoba mabephenya isihlabelelo laphana mabethi babheka umthandazo wesabatha uthi siyobusa phezulu kwemizi yabachithekileyo uyobachitha ngengala enamandla onke. Babheka bathi hayi kodwa base bathi kulungile niphethwe ubani. Babuza phela akithi maWinazaretha khona uMshumayeli naloma umuntu meyonile kuthiwa uMshumayeli kubani. Amaphoyisa abuza ukuthi ubani oniphethe la nisuka khona. Basithi ukhona ubani uSthole njengoba nilana uyazi na. Kanti ke nesho babengavalelisanga umthetho walapha ekhaya. Umuntu mangabe ehamba noma emhlanganweni uyabika kuMshumayeli ukuze uMshumayeli mayikhipha isibusi sakhe ingilosi ukuthi ahambe kahle lapha khona kodwa bona kwaba nalokho ukuthi bangasho kodwa mhlawumbe uNkulunkulu indlela wayefuna ukuqopha umlando ngayo. Singasho konje ukuthi indlela uNkulunkulu wayefuna ukuqopha umlando bangavalelisa bahambe engazi bafika baboshwe endleleni. Mabeboshwe endleleni base bethi abelunga abanesikhombisa yena base bemthatha abantu babesicocela bathi kwakuyisabatha ngalelo langa beyomlando ubaba kwakuyisabatha efunda umthando sabathi ethi bongani Jehova maNazaretha ngezizukulwane zenu. Bafika laphana bamthatha bamkhipha phakathi basehamba bamthatha ke base bena isitoksini base bemuza ukuthi yabazi labathi yena bana hayi izingane zami lezi zomoya manje bukade wazeni ukuthi bese behambile na cha wathi bathi hayi babona laba badelela impela ngoba abazange bavalelise kuwe. Futhi into esinyanyise kakhulu ukuthi kuthe noma sesibaphakela ukudla ngoba bathi mabeboshiwe bathi baphakela ukudla bathi thina ngeke sidle ukudla okuphekwa abantu abangahlambulukile.
bathi thina sihlambulukile abafuna ukudla kwethu futhi abavalisanga kuwe futhi bahamba ngendlela engekho emthethweni abantu bokuboshwa bayibolele ijele kodwa baphethe uwe unecala wasethi ke hayi ngicela nibathethele bathi hayi uma kuthi ke uthi sibathethelele sobopha wena uthi kulungile base bemthatha bamvalela babadedela bona mabemvalela kanti vele banenhloso ukuthi abajahi baqala phansi isihlabele basifune satoliwe isihlabele nto hayi babona ukuthi hayi lo akuyona inkolo le ngubo emhlophe akhuluma ngayo ucashe ngayo ipolitiki le Sthole mangabe uthi wena uyakholwa uNkulunkulu uma kuthiwa South Africa vuka ulokhela iziko lakho zonke izizwe silothe kuseyinkolo leyo uma ngabe uthiwa lokuphuma ilanga lakho Afrika bekuthanda bengathandi kuseyinkolo leyo